tole, pini ilitum ke ilitum along kateng kaman longri lapat jok ni pu along nai kesong dun thippo pusi nang le samin ding thipponlo. Lapen nang puthot ilitum lamthe kipu nang. Ilitum LA along kachinghon nai mate kangtang ti ilitum aphan nai kesong pi abang hu. Alangli ke chukudam tang patek kejang hus kane bus along dambom, lun lun pembom, ari kada pembom, alanglitum lo, lasi ilitum LA president lake hai Sir Bikram Hanse, alangli ke puthot ilitum aphan donation, donation alam nangkethan pon pinang. Sake aphi mucho apor puhin lo. Ini dapat tanggal lah, nanti aku bilang. Kita apor alam dulu ini. Nah, apor alam dulu. Sake ada jun pon bom na. Lapen ilitum kachethan nangji, kachimom pon nangji alam tame, chethan pon bom nang lapu lagi. Choi bo. Tangte, amat nangtum chochor mani bilang mana hiji kre buda chok chile ya. Arju boni bo. Neli pading pading le ha. Ilitum central leaders atum do, asongja atum do, alanglitum le kadokave alam tame nangtum aphan nangpathan pon nang. Lasi pini ilitum labangso achom kimi a-polling station lo, Chinthong constituency APHLC pen mass joining a-program kedeng pon, lapen cherok tok amei kedeng pon along, mei kachari pon, mei Hemphu akehai Teron Sangho, lapen ilitum kopai keme APHLC along ingtang kring asongja do, ilitum along, lapen ilitum APHLC a-party along tame a-general secretary, alangli ilitum along do, Sir Kiri Rongphar akehai, lapen ilitum kopai keme APHLC Central Committee abitung tame pini ilitum along nangketong dun do, Organizing Secretary Kursing Timung akehai, lapen ilitum Central Committee along tame office bearers along nangkedodun Joint Secretary Rohit Kramsa akehai, lapen ilitum APHLC along ilitum alamjai sarpo do Angtong Ingti akehai, lapen ilitum along nangketong dun do Vothatlangso LAC angkang pen apar Howraghat LAC pen amen nangketong dun do, ilitum along, ilitum asongjapi ni Risika Kramsapi akehaipi, ini bang, ini di, Milikpi de, alang de, ni Risika Milikpi, ni Rita Kramsapi kita dulu de, salah malah ini yang dulu de, alangli president lo Howraghat LA along. Lapen ilitum kopai keme Halloween pen nangketong dun dun do, Korkanthi constituency. Korkanthi constituency along tame kedamtang MAC ahut ex candidate Daniel Teron akehai. Lapen ilitum Diphu LA pen amen nangketong dun do, Organizing Secretary Prodip Bey akehai. Lapen pini ilitum dak nangketong dun do, Vothatlangso LAC pen amen, ilitum along General Secretary Bhubaneswar Rongphar akehai. Lapen ilitum Assistant General Secretary tame nangketong dun do, Habe Ingti akehai, lapen Nobokanto Kathar akehai. Lapen pini ilitum ladak kadokave homosti sirkep along pen asongja, songjapi atum pen chenglok, ladak Chinthong a-constituency along kejapon a-president secretary pen chenglok, kadokave pini ilitum dak kachetong rat atum aphan an tame neli nangtum aphan APHLC kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli pini nangtum aphan achom kimi labangso polling station along don 75 BJP, a-Congress, ASDC pen cherosi alanglitum pini ladak APHLC along nangkachepok dun. Alanglitum aphan kechengsi neli alanglitum aphan kachoro akardom pajir thulang, kardom. Pini nelitum APHLC keklem bom, kachepaduk bom asongja atum an tame nelitum nangtum aphan diya chechang tung. Ihut apor ahut Chinthong constituency along mena nana rat atum APHLC along ajakong nangkepidun aphan bor-i dintilo. Dei, laso alam nangtum kadokave ta chini nangji. Kadokave tame APHLC along kachesong ajakong nangkepidunji aphan nanglitum bor-i pikpiklo. Sitame nelitum ta mathathe je kedamtang Chinthong constituency along president Sar-im Teron akehai alangli BJP aphansi kam klembom pu abang nelitum chini det. Achom kimi lapen kaprek kaprek a-polling station along an tame APHLC Chinthong pen dopik hanjang nelitum chini pame. Sitame kejapon abang, a-president kachekrong abang, ladak nanglitum aphan nanghumri redet, lapen Chinthong constituency along APHLC kapangtangji asai abang alangli klemkledet. Kali mati? Lasi nelitum Central Committee lo, nelitum LA Committee lo, chingvailo, ilitum Chinthong arat atum, Hemprek kari arat atum, alanglitum aphan kejapon asongjai ilitum ingvai kutipiklo pu nelitum chingvailo. Amatsi pini arni nelitum chingvai pen Longkiram Teron akehai lapen nelitum Sondro Teron akehai alanglitum aphan president secretary parjaplo. Parjaplo alanglitum pini arni arta komhek lang, abang bihek lang sitame ilitum Chinthong constituency along alanglitum henlo songjalo. Kalang lo dei. Alanglitum hoisi, nelitum LA atum ta pini nangtum along nangkelelo. Central General Secretary, Organizing Secretary, alam jai sarpo kadokave ta nanglitum aphenglo, nelitum lam nangthan longlo. Kali mati? Lasi alanglitum banghini aphan kadokave ta itum Richard ya sinang. Dei. Lahenlo ilitum kachoro ta nangji, athema alanglitum keklem kedam ni konsen. Dei. Lasi non apor ahut ilitum kachinine abang lahenlo. Kedamtang apor ahut abang ke itum aphan kejapon kechokche apotsi, ilitum abang kephere. Kachesong ahong klamo itum nangbar kephere. Sita pini arni ke itum, ning keklong lo, nangtum Chinthong constituency president secretary atum ta ingtang kilo, lapen APHLC along nangkejapon, ilitum asar J.I. Kathar ta pini ingtang kri si nangjaplilo. Lalu tadi, lasi, ilitum aphan binangan a-political party atum ilitum aphan lam nangthan titi. A-BJP atum, a-Congress atum, ASDC atum. Dei, alanglitum lapu titi. Labangso APHLC, a-J.I. Kathar kejapon party ta election kehai aphansi chomrok chaplo. Pusi itum aphan pu dei. Kali ma kalang? Election kachepahai chotji aphan pu nelitum ta longle chor-epo. Kali ma? Nelitum APHLC atum, ilitum asar J.I. Kathar ke longle kechojor pen election kachepahai aphan le kabor-i kali. Kali ma kalang? Ilitum asar kemang pen ke kadokave atok ano, rong rup along kedo rat atum an name, ilitum aphan Sixth Schedule ahongbidan nangkepido, laso ahongbidan along kopisi ketok ma, kopisi itum aphan kerai kedo ma, labangso alam itum chini-et nangji pusi, dode sangse alangli kabor-i kadi. Lake dei. Lasi, lahenlo, ilitum le kachini ma lahenlo. Ilitum APHLC kachesong lake, sonni aro pensi kachesonglo non. Dei, isi aro abang ke ilitum election chepahai vek nangji lake India det along ke. Det aphansi kacheraiji, elongri ekhai aphansi kacheraiji pulangte, election kehai atumsi, rong rup border puno ajat puno kacherai ajakong, halatumsi longji. Lalo kadi? Lapen hongbidhan along ke Constitution of India, lapen Sixth Schedule to the Constitution along ke aron alam si ketok. Aron alam pensi jat ta ilitum klem nangji pusi hadak ketok. Lasi ilitum Sixth Schedule aron pen ta ilitum klem ponbomlo. Kali ma kalang dei? Ihin pen abang ke ilitum rat aphan kapachini asai. Mo het jok ilitum than ponlo ke kachini henlo jakong dei. Kachini jongsi ave pu nangji jakong ave. Kali ma? Ilitum ebang bihek tame ingnar aphan ta ilitum jakong thimu kali ma kalang? Kopi apotlo? Ilitum iphu tarlok ke, ingnar aphu tarlok pen ilitum ingchung na kadi. Kali ma? Ingnar ke abang si tebul jadi kadi. Kamatha jakong avedet. Sita ilitum dam bihek tame, kamatha ajakong dokok apotsi, ilitum si thek muchot. Kali ma? Thek muchot atum si lasi itum Sixth Schedule aron pen itum si charli nangpo. Sixth Schedule aron pen kachari ni asai ta, ilitum si charli nangpo. Komatne ingnar aphan ketoi thekthelo. Komatne tik ke aphan ketoi thekthelo kedi. Lasi, ilitum asar chini pame, ilitum si aron alam haihui chini-et nangji pusi, ilitum klem ponbomlo. Lasi non kedamtang apor ahut tame, APHLC atum abangke, Karbi Anglong Autonomous Council arlo, Sixth Schedule ateng pen pulo tangte, vote kejok ajakong, lapen election karjapji ajakong ke lake, inglong aso atum si longchokji pusi dak pulo. Lasi labangso Sixth Schedule itum asar, J I Kathar pu dak pen itum aphan nangthanlo, angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen, ilitum tribal atum det si voter list kasemani ajakong dolo, itum aphan nangpulo. Nangpachinilo. Tribals pulo tangte komatlo, ilitum Karbi atum dolo, Tiwa atum dolo, Khasi atum dolo, Sangkechok atum dolo, Jaintia atum dolo, kadokave inglong aso atum anke ladak vote kejok ajakong longpo, lapen election kepudun ajakong longpo pusi itum aphan nangthanlo. Tangte laso ateng pen, Sixth Schedule ateng pen, komatlo labangso voter list kasemar ning abangke, kasemar ning abangke, India det aron ateng pen pulo tangte, election kachepahai det atum si kasemar nangpo. Tangte non council along komatlo election kehai ke? Komatlo election non council along kangni ke? BJP atum. Tangte BJP atum, angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen, voter list, separate voter list inglong aso atum aphan det, kopi apotlo pini an kasemar un-edet? Kadokave atum arjulo ma? Arjulo kedi. Lasi laso kasemar un-edet ajoksi APHLC atum election haivek nangji. Jongsi APHLC atum election haidetlo pulo tangte, hala voter list kasemarji ajakong do, labangso ajakong pen ilitum dak semardetpo, ilitum asar J I Kathar pen si klembomdetpo. Lalo kedi, lason thakthak si ilitum aphan nangkether, nangkehap, minangan asai abang latum klemlo. APHLC atum pulo, Sixth Schedule pangtang nangji. Sixth Schedule jongsi kangtanglo pulo tangte, ilitum Article 244A, mate state within state ilitum hemprek tame kelong ajakong dak pensi chelarjap unpo, ilitum chinilo kedi. Sitame labangso BJP atum, labangso Congress atum abangke kopilo keklem, Sixth Schedule kosonsi kapavedetji ma, ajakong kapandukruiji ma, labangso asai loksi keklem. Kalai nangtum chinilo kedi. Nelitum Bithung Rengkhama constituency along, haladak nelitum metheng tom a-rally klemlo. Ne. Metheng tom a-rally keklem aputhak nelitum, son thom aputhak si nelitum metheng tom a-rally keklem. Kopi aputhak lo? Kechengsi abangke Karbi Anglong Autonomous Council along election kebi lake aron re pensi kebi, lapen ladak panchayat ateng pensi dak election nangbirong lake nelitum kroikre pu itum labangso alam pensi nelitum metheng tom asai kedeng aphan pangrumlo. Adunthu, ilitum non la Assam a-Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister atum kachingvaibom, give and take, hala border along alongle kipiji lapen itum kelongdunji pu labangso kachingvaibom ke nelitum chekroidunde pu laso alam. Lapen isi abangke Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame voreng asai kipi-aji ajakong third grade pen fourth grade ke lake council pen itum chipi-un pusi itum kadokave ta chini-etlo. Sita labangso aron ha Guwahati along third grade pen fourth grade avoreng avarsai ta nonke ha Dispur pensi nelitum nangvaiji pu altum parai dia pusi nelitum kroikre pu kachesong bilo. Lason thom aputhak nelitum metheng tom kachesong nelitum Bithung nangdengponlo. Amatsi police atum nelitum aphan nangkhangkelo. Nangpadam longledetlo, an kachingbai ta. Amatsi halabangso arni arni kangsam apor, ilitum APHLC atum ta mena muluk do amatsi, a-rally abangke kachingbai, chingboi pen name ilitum pachundet. Pachundetlo, bangpho atum aphan case nangpicho. Bangpho atum aphan case nangpicho, nelitum aphan kopilo, nangtum lason thom aphe kachesong aputhak nelitum aphan case nangpicho. Neliphan inutlo, Lapen hala Bapuram Terang inutlo, Kursing Timung inutlo, Samson Teron inutlo, inut abang ya Ujit Timung mayong ho, ada bangpho atum aphan case nangkechok. Amat labangso case, nelitum mathalo jut un-elo bon pusi matha. Jut un-elo ma pusi mathalo amatsi police atum abang nelitum aphan Dongka thana along chehang thulo, halabangso case abang police atum methang amatsi withdraw det. Nangkaphere. Nangkapherelo ke dei. Kopi pulo police atum le case withdraw thudet ke. Matha tha. Amatsi nelitum pu nang, labangso case nangtum withdraw ri pu nelitum pu. Police nangtum withdraw ri labangso case. Pi apotlo withdraw ri pu nangputhulo. Nelitum aphan give and take, nelitum aphan nangthanpi khut khete ke nelitum aphan a-case ta pado nang, nelitum jat aklem ni. Voreng avarsai nelitum methang chipi le tik ke, labangso case nangtum pado nang, nelitum chesongji. Lapen hala re-election, aron re pen election nangkipi, lapen re-election do tik tik ke labangso case thanthedet tame nelitum chesong bomji pu nelitum ningje dundet aphi tame, bang police nangphere rong ma case thanthedet. Kehai lo ke laga dei. Aron dei nelitum kehai lo. Joike pen dei. Lason thakthak si. Non, la re-election aputhak ta ilitum kaduk kave si High Court along tame damlo, tangka maha pen nangtum an pen nangchirungdunlo, sikai si ini siya kep ingkoi tongkep, kaduk pen nangtum tangka nangpale pensi, High Court along tame itum chedan damlo, lapen non hadak hearing dobomlo, mobile along nangtum kaduk pen theklonglo ke dei, labang than nanglo dei, ala nang joi joi ne. Lasi, la ta itum kehaiji angthek si non dobomlo, lapen BJP non council dobom do non, akleng klem tok tar akeng kuhai dok dok tak lasonsi dobomlo, lalo. Lasi, itum kachinine abang lahenlo, non kevangji apor ahut itum kosonsi kemanghu-edet nangji ma. Non kevangji apor ahut itum aphan kosonsi bang nangkachubai pen, bang nangkachelak pen kosonsi itum kekroi thip pen labangso APHLC aphan MP election kapahai ma, labangso itum chesik ding nangji. Lahenlo ke dei. Lasi itum ning kachesik ding nangji abang lahenlo. Itum Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen hadak NC Hills, labangso angkang pen ke ilitum MP karjap dunji inut dei ke dei. MP ilitum APHLC pen itum asap J I Kathar aphan karjap dunpo, alangliphan jongsi itum election pen pahai dundetlo pulo tangte, ilitum atum manggal kachun vekpo, pule itum ning phe vekpo. Kalang ini. Kopi apotsi MP kehai nangji. MP kopi apotsi ilitum election kehai nangji. Non ilitum APHLC pen MP haihedet lang ajok, ha Delhi along abangke Chinthong asor kemang alam Hemprek, ha West Karbi Anglong arat atum kemang, Karbi Anglong atok alo pen kemang arat atum, halatum akemang alam abangke Delhi along ke jok aningje dun abang odetlo. Do ma? Ave kali. Non dobom MP Horen Sing Bey kehai. Alanglisi ilitum akemang alam kaningje dunji abanglo. Hemprek alam pen chenglok, kaprek kaprek asai alam pen alangsi kaningje dunji abanglo. Pini an ningje dun thekthedet ke dei. Alangli jongsi Hemprek dei vanpi thek pulo tangte, ilitum asap J I Kathar aphan ta MP kaparjap dunji ta akam ta ave. Ilitum APHLC party kapangtangji aphan arni arve tomon herai kasar si ta akam ave. Jail kedam nina akam ave. Seta pini alangli keklem thekthedet ajoksi ilitum kangve nai nai, keduk nai nai, an kecholongle nai nai atum tame, amethang methang akut akok pen nangbarsi kachesong along klam along kevang nang. Lahenlo ke dei. Lasi, non kevangji nang apor abangke ilitum aphan nangpamanghuji ke, lake ilitumsi chechini nangpo. Ilitum alongsi kamatha ajakong dolo, lapen ilitum kamatha ajakong, Sixth Schedule ajakong ilitum aphan nangpilo. Labangso ajakong alongsi ilitum chevarchor pulo tangte, ladak ke komane Nepali vang kodok kodok, komane Bengali vang kodok kodok, komane amumchai vang kodok kodok pen ke Sixth Schedule kapangtangji aphan asai ke nangklem pilo. Sixth Schedule jongsi kapangtang nangji, Article 244A jongsi longvek nangji pulo tangte, ilitum inglong asong angbongsi election ta hai nangpo, ahemprek ta ilitum chevan nangpo, lahenlo. Lasi, neli ahin pen kethan pon pado pon oilo, apor alam ta do, botor alam ta do, lapen ilitum central atum pen amel atum arju pon longji. Non, neli ajutsi kethan kangtung abang lahenlo. Chinthong a constituency arat amuluk nanglitum labangso a party along nangkachepa-okdun, lake Karbi Anglong atok arlo arat atum tame pini nangtum aphan nangtheklonglo. Lapen nanglitum asonthot aning keme Karbi Anglong arat along non menang an nangbar thulang. Laso along tame nanglitum tame pini ladak meeting tangdet pen BJP atum tame nangli hem nanghumri tahai mene, phone nangcall tahai mene. Labangso along tame nanglitum ning cherot khut pen arjapdunsi APHLC along arjapdun thipji pusi nangtum ning chebi nangpo. Kroi ke di? Ma, kroi ke di api ma ho? Ho ma? Tadi nangtum jongsi kekroi-etlo pulo tangte, neli alam kaningje ta bading pontelo, la-an jai ponsi, neli Chinthong arat aphan kachoro alam pensi, neli lamthe pajut ponkoklo. Kardom.